sarong kanduwi chini tinini o pandai lainai singata singlilong sing tini tongthumnani nango chini mani kok rishar wei sing pal kya ba khorop lainai please come on let us put our hands together ready sing ya chini borong gnang musang suja debormani bagai vice chairman hambai bini yaglo antaro kobonai yafa jotono yafa khorop de bini yaglo hina tai subu sikru bini yaglo tabang kobonai Allah khabe khube kobok jawo parike sei bini bagai bani yafa khorop lainai let us put our hands chini tak borok risha baik lai bono bahanya sing lamsok lainai hambai pada sing jepru mumbati somsago apru sing palke yafa khorop lainai hello pada sing yafa khorop lainai mumbati mesin jagi jongo ang thajeng saka pohor kha bilai kare chini bagai nangkuk mani tamni bagai male pohor kerike sing tongai manya je jago pohor apohor sing mar tharu abuni bagai diriyo pandano kaham ke Sawai sabaya, knawai knabaya, ohani borok ni kamung tumung, samung mung. Pila jotono hambai tini chini 47 Kokborok sal ake Kokborok no state language hi nei recognized khaijang mani sal 19 January tai tini no din no rugui joto lokrok no hambai yafarok pila tini chini Jampuijala SDM bai songsajak chini Jampuijala girls school hai ake chini Jampuijala bo higher secondary school stadium o sing tini Kokborok sal no romui Kokborok sal no sing sonman diwi respect khayi tini sing joto chini Jampuijala ni school ni student dong notui sing tin kaisoro program songsalakya tai chini program nok nukna sing Jampuijala bukri committee hall ni simin procession khayi sing rally khayi phailekya tai ang balai balke hambai mariwo chini Jampuijala ni SDM barang nang chiranjibi no bo bini uddog baino tini ni chini program naithok ke sing tini khaiman lakya oke obose chini Kokborok sal ake Kokborok recognized khaijang mani sha 47 years singkha jeng chini Kokborok no taibo sing kaham khayi taibo sing promote khayi chini kokno sing taibo naithok khayi taibo chini basano e chidul hai jaga bo talangai sing obono kaham khayi talangai taibo kuso talangna bagani chini lokho chini uddeshyo chini nasib mung chini gul sing jesa kaipon chini kokno joto chini Kokborok sanai do chini koklop huntu chini kokbai chini koktang huntu chini kokno sing taibo mane worldwide tlangai thangai chini chero tem ka hangko porimana ni bagai obno jeng tini aste aste khai o 47 years hunpano jeng chini kokno je jaga sogna tongmani tapon jeng o jaga soguyaku aun bagai joto lukurokno angomon koinai jeng chini kokno chini mani kokno jeng mahamjakna kan chini mani kokno jeng respect khaya kengke jeng tai ke khaigla ke ching tini chini Jampuijala sub division no chini o omhai je procession omhai je program jeng asu potrok khayaku
tini ni chung pela khayo on bagi ang joto lukurokno tai chini oroni chini VSC chairman phai sokpaikha tai chini social activist rok tongo chini joto official staff no hambai yafaro